If Israel will confess their sins, I will remember my covenant with Jacob. Leviticus 26, verses 40 and 42. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. It Was Me was written by Tim Gustafson and read by Stephen Tabor. Leviticus chapter 26, verses 40 through 45. But if they will confess their sins, and the sins of their ancestors, their unfaithfulness and their hostility toward me, which made me hostile toward them, so that I sent them into the land of their enemies, then when their uncircumcised hearts are humbled and they pay for their sin, I will remember my covenant with Jacob, and my covenant with Isaac, and my covenant with Abraham, and I will remember the land. For the land will be deserted by them, and will enjoy its Sabbaths while it lies desolate without them. They will pay for their sins, because they rejected my laws and abhorred my decrees. Yet, in spite of this, when they are in the land of their enemies, I will not reject them or abhor them so as to destroy them completely, breaking my covenant with them. I am the Lord their God, but for their sake I will remember the covenant with their ancestors whom I brought out of Egypt in the sight of the nations to be their God. I am the Lord. It Was Me, written by Tim Gustafson. In an old movie comedy, a bumbling but brilliant programmer is chosen for the first manned mission to Mars. Constantly making foolish mistakes, the programmer has a habit of blurting out, "It wasn't me." When the crew lands on Mars, the programmer slips from the top of the ladder and falls to the planet's surface just before his partner sets foot on it. The first words spoken on Mars are, "It wasn't me." It's a farcical story, but the programmer's phrase is hauntingly realistic. Whenever there's blame to go around, our response can sound a lot like, "It wasn't me." God desires our obedience, but he also knows we're prone to disobey him. In Leviticus 26, verses 1 through 13, God outlined his plan for Israel. If they obeyed his commands, he said, "I will look on you with favor and make you fruitful and increase your numbers." But habitual disobedience would bring curses and afflictions designed to bring the people to repentance. Then God said that if disobedient Israel would confess their sins and the sins of their ancestors, he would remember his covenant with them. The key to restoring a relationship with God is our admission of what we've done wrong. Blaming others keeps us trapped in the guilt cycle, powerless to vindicate ourselves. Feeling far from God? A good place to start is by saying, "It was me." Let's pray. Father, you are merciful and ready to forgive when we humbly confess our sins. Keep us from hiding behind excuses or blaming others, and give us courage to say, "It was me." Restore us to fellowship with you and help us walk in obedience today. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. What is your reflexive reaction when you might be to blame for something? Think of a time when you've been truly honest with God. What did it look like? A lsekum ke smecher el sukal, e kora rrau a rengum, me ng kmal meketeket el di ngar er a bab a sukal er kau, e lak bo lerrau a rengum, lak bo lerrau a rengum e ng ongraol, ng ongraol el mongang a uchul e ng di ngar er a bab a sukal er kau. A beras, me a rokui el ongraol er a Belau, a klou a starch er ngii, e aika sel mongang, e ng obult el mo sukal, el uchul e ng di ngar er a bab a sukal er a chad el smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, ng diak a ngodech el ongraol el sebechel a chad el smecher el sukal a longa er ngii e ng meriou a sukal er ngii er chelechang. Ng di kiuri, ng di kiuri, a kiuri kmal ungil ongraol el sebechel nguu a sukal er a chad el smecher el sukal el meriou. A Curie a ungil ongraol, le ng sebechel obengkel a ngii di el odoim, beldakl me a delul, me a malk me a ngikel. A lsekum ke smecher el sukal, lorrenges er tiang e monga Curie. A Curie a nguu a sukal er kau el mer eou e ng sobecheklau e ngosukau. E ak kmal ngar er uchei, a Curie sobecheklau e kom mengetii a klengar er kau. Ng diak bo mouuchel er a rengum, omonga Curie. Ng bai mo ungil a rengum, e mer eou a sukal er kau. A Curie sobecheklau er a secherem er a sukal, e nguu a sukal er kau el mer eou. Ke kmal mesaul a blo el sebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel omengelel a Curie. Sukal er kau el mo er eou, me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a Curie er a bek el klebesei a lsekum ke smecher el sukal. Ng diak a ngodech el ongraol, omsecher el sukal, ng di Curie. A Curie ko mengetii a klengar er kau e sobecheklau er a secherem er a sukal. A ta el sandei, omonga, omkelii a telkib el ongraol er a Belau, ng beras e ng di ungil. Ngii dirrek el bek el klebesei el monga beras e ng mo er bab a sukal er kau. Ke mesulang, a sukal er kau el mo er eou, me a klengar er kau el mo kemanget a ultuil er a omengelem er a Curie er a bek el klebesei. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's GuardianCYBER19@gmail.com. Subed buai. A 11th Melekeok State Legislature a mesubed er a rechad er a Melekeok el kiei er a Melekeok me a bek el beluu er a Belau el kmo ng luketal el mo er ngii a ongerung el meeting buai er kid er a June 1st, 2026, el Monday el sils, el omuchel er a 10 el klok er a tutau, 10 a.m. A meeting a di mo mesterir a rechedal a 11th Melekeok State Legislature, me te mo ouchais a ureor el mla mekedmokl er a chelsel a Olbiil er a Melekeok, e kuk mesterir a techellir a rechad er a beluu, me te kuk mo kmung a uldesuir el kirel a beluad. Kom kmal mesulang. Signed, Jefferson Thomas, Speaker, 11th MSL, Toribiong Makreos, Vice Speaker, 11th MSL, Colin Joseph, Floor Leader, 11th MSL. This is a Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply body-worn camera and digital evidence management system for the ROP. Specifications for needed items will be available after June 9th, 2026. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau 96940. Phone, 680-767-2552. Fax, 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by federal grant number P26TRANSF1. Invitation for bid number IFB 20-26. Public notice is May 25th, 2026 to June 9th, 2026. Bidding period is June 10th, 2026 to July 10th, 2026. Opening date is July 13th, 2026. Proposals or tenders must be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on July 10th, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. This is a Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply three each van for the ROP. Specifications for needed items will be available after June 3rd, 2026. Interested businesses or companies may contact Miss Chanel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the address noted. Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone number 680-767-2552, fax 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by local fund. Invitation for bid number IFB 22-26. Public notice, May 20th, 2026 through June 3rd, 2026. Bidding period is June 4th, 2026 to July 3rd, 2026. Opening date, July 6th, 2026. Proposals or tenders must be submitted to the Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on July 3rd, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. This is a Republic of Palau Ministry of Finance, Property and Supply Division public notice. The public is hereby informed that the Chief of Property and Supply Division is soliciting proposals from interested businesses or companies to supply laboratory diagnostic equipment for the ROP. Specifications for needed items will be available after June 9th, 2026. Interested businesses or companies may contact Miss Charnel D. Sumang, Chief of Property and Supply Division, at the following address: Property and Supply Division, P.O. Box 6007, Koror, Palau, 96940. Phone number 680-767-2552. Fax 680-767-1016, or email charnels@palaugov.org. This is 100% funded by Hospital Trust Fund and U.S. federal grants. Proposals or tenders must be submitted to Property and Supply Division at the Bureau of National Treasury no later than 4 p.m. Palau time on June 25th, 2026, which is the closing date of this IFB. The IFB number, as well as the company name, must be clearly marked on the outside of the envelope. The procurement officer reserves the right to extend the opening date of said IFB, modify or cancel this notice, and reject non-conforming offers if it deemed necessary. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to design and install an integrated IP CCTV surveillance alarm system lightings for the new Division of Correction facility. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by the grant from the U.S. Department of State, P26 Trans F1. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on May 29th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-31. Public notice, May 14th, 2026 through May 28th, 2026. Bidding period is May 29th, 2026 through June 12th, 2026. Proposals opening June 15th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the media training workshop. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by HRSA-H26PMHCA01-AUTS federal funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on June 5th, 2026. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-42. Public notice is May 21st, 2026 through June 4th, 2026. Bidding period is June 5th, 2026 through July 6th, 2026. Proposals opening date is July 7th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide technical assistance on suicide prevention and strategic planning for intergenerational trauma. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by HRSA-H26PMHCA01-AUTS federal funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on June 5th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-43. Public notice, May 21st, 2026 through June 4th, 2026. Bidding period is June 5th, 2026 through July 6th, 2026. Proposals opening date is July 7th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Youth Therapies Workshop. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by HRSA-H26 PMHCA01-AUTS federal funds. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on June 5th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. These specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-44. Public notice is May 21st, 2026 through June 4th, 2026. Bidding period is June 5th, 2026 through July 6th, 2026. Proposals opening date, July 7th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to assist the Ministry of Agriculture, Fisheries, and Environment by providing a Biodiversity Beyond National Jurisdiction Legal Gap Analysis Consultancy Phase 1. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by the FAO Biodiversity Beyond National Jurisdiction federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on June 5th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-48. Public notice, May 21st, 2026 through June 4th, 2026. Bidding period is June 5th, 2026 through June 19th, 2026. Proposals opening date, June 22nd, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. This is a Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide consultancy services on zoning ordinance, zoning maps, and subdivision codes. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be fully funded by the ROP Economic Development Assistant, Babeldaob State Planning Grant, F-22 EVA COV 1 federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on June 9th, 2026. The solicitation and bidding period shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of specifications by contacting the Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2026-49. Public notice is May 25th, 2026 through June 8th, 2026. Bidding period is June 9th, 2026 through June 23rd, 2026. Proposals opening is June 24th, 2026. Proposals or offers may be submitted at the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415 or 680-767-1126 or emailing hr@palaugov.org. Kedeb el subed er a kemeldiil. Mary Renguul Bausoch. Subed el oltobed er ngii a Ngiroitoluk Mike Renguul, Ibedul er a Lei Robert Tuti, Ngiraitaoch Henry Yuri, Frank Malsol, Ngiraureked Jack Renguul, Ngirameketii Elbuchel Sadang, Eol Rengiil Medalarak, Iechad er a Klubed Hito Renguul, me a Mechas Ocherur Uasisang Renguul. Aki mesubed e ouchais el kmo a ta er kid er a Mary Renguul Bausoch el ngelekel Ocherur Uasisang, me a mle Adelbai er a Imei Renguul Obeketang, a mlo smecher er se er a ongeuid el kebesengil ongeim el buil, May 7, 2026. Me aki mesubed er a rokui el chedemam er a Babeldaob el mo er a Eouldaob me a ikrel Belau. Me bo modengei e mongiil er a kemanget e klou el subed el mo tuobed er a uriul. Kom kmal mesulang. Signed, Ngiroitoluk Mike Renguul. Subed er a kodall me a kemeldiil. Tia osisiu el subed er a kodall el oltobed er ngii a Sinesio Sunday me a Oukerdeu Husto Ulengchong el mo er a rokui el chedemam er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob el kmo a Serafina Serabi Debelbot a mlokedong el mo er a kemanget el ulengull er se er a May 11, 2026. Mla mo ulterekokl a kemeldiil el mo er ngii er a Friday, May 29, 2026, el di mo mengemeldiil er a Santos Borja Chapel, Palau Funeral Home, er a 9:30 AM el mo ieta sueleb, e merael el mo kloi er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok, el ta el sikang, e mo omedakl el obengkel a delal er a Techobei Olkull er a beluu er a Melekeok. Me aki mesubed er kemiu el rokui el chedemam el beldukl a ngkliu er tia el subed, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Oreor aki mesubed er a former President Johnson Toribiong, Iechad er a Edukl Francis Toribiong, Ngirasibong Lakius Malsol, Senator Joel Toribiong, Deborah Toribiong me a remerrengem, Maria Bonai Simang me a rebebil er kau, Isidora Rubas me a rengelekem, Emigo Pedro me a rengelekem, Marciana Midar me a rengelekem, rengelekel a Antonina Olkeriil Sokok, Kalista Isaol, Sasaria Aisoaladaob, Marcy Isaol, Shannon Isaol Kikuo, Uodelchad Akemi Anderson, Smi Juana Nestor me a rebebil er kau, Sharon Dengelei Sato, Theodosia Ulengchong, Josephine Ulengchong me a rengelekiu, Angeline Sandei, Theo Sandei, Lisa Sandei, rengelekel a Mirair Rubiang Baiei, Pauli Wong, Rodney Bikrak Wong, Willa Wong, me a rengelekel a Elizabeth Ngirasiau, Telbadel Baulechong me a rebebil er kau. Aki olturk er a Ribuu Dominica Ngoriakl, e olengit me le mei a rengelekem er a Judy Eledui Abalos me a rengelekir, Terry Eledui Ngiraingas, Doris Eledui Ito, me a Kenny Eledui, me kim chelim, me kim kaingeseu. Ebil Ngiriou me a rebebil er kau, Dirratecheboet Laverne I. Mereb, rengelekel a Hideko Idesmang, rengelekel a Ngirngotel Idesmang, Delegate Mengkur Rechelulk me a rebebil er kau, Olikong Delboi Baiei, me a rechedad er a Iebukel, Ngedelmong er Oreor. Irrai aki mesubed er a Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Mina Marino me a rechedad, rengelekel a Dembert Obak, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. Ngeremlengui aki mesubed er kau el Elvira Remengesau, me mosubed er a rokui el chedad. Rengelekel a Ililau Ngiltii Idesmang er a Kodines, France, me a ochederir a Blorang Ngiltii, me a ngelekiu, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Tokubets el sbedek ngak el Sinesio Sandei, me a Angeline Sandei, el mo er a Ulengchong Spoons Takada, Rangem Sebastian Andreas, Delegate Sebastian Marino, Noah Idechong, me a Ngirbengchal Benjamin Adelbai, me mosubed er a retiul a dedelil me a remosebecherir el mei me dechachelim e dekaingeseu. A rokui el chedemam el mlo diak el medung a ngklir, aki kmal aiamar e olengit me mei me dekaingeseu. Ng klou a tereter me a chelsang, me kede kasbesubed, e a bo lak el sebechem el mei, e di dekelatk er a nglunguuch. A Rubak el Dios lobengked el rokui e dolemolem el ngar er a bltikerreng. Kom kmal mesulang. Signed, Sinesio Sunday. Subed er a kemeldiil me a omengkad el blals er a Serafina Serabi Debelbot, el oltobed er ngii a Rangem Sebastian Andreas, Delegate Sebastian Marino, Ngiroteot Elia Yaoch, Ulengchong Spoons Takada, Ngirbengchal Benjamin Adelbai, el mesubed er kemiu el dekauchad el chad er a tiul a dedelil el ngar er aika el beluu er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob, er a kemeldilel a Serafina Serabi Debelbot. Mla mo smecher e a kemeldiil me a omengkad el blals a di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel el ngar er a Ngetkib Hamlet er a beluu er a Irrai er a May 29, 2026, el Friday, ongeim el ureor. Me a kemeldiil a omuchel er a tutau er a 9:30 a.m. el mo telia el sils er a 12:30 p.m., e a bedengel a tuobed el mo tuab er a bai er a Ngerubesang er a Melekeok el di ta el sikang e mo omedakl er a olekull er a Techobei. Aki kmal olengit el kmo mei me bo dedak e dengesuterir a rengelekel me a rebebil er ngii er tia el kemeldilel. Ng diak a ngeliokl me a chelungel me kede di mo kldmokl el kirel a kemeldiil me a omengkad el blals. Ngerchelong, aki mesubed er a Siska Blesoch Kloulchad me a rengelekem, rengelekel a mle Adelbai er a Keiong Ngirchemat Trolii, er a Rechirei er a Ingos Dwight Ngirchemat, me a Ochedam er a Uldak Ngirchemat Ngirametuker me a rebebil er kemiu. Rengelekel me a rebebil er a mle Ngiraureked Tobias Aguon, ng kasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Me a Ngiwal, aki mesubed er a Ucheldikes Noah Idechong, me mkasbesubed el ochad. Ibluuk Truman Ngirmang, me molengit a ngeso er a rengalek er a Uchesbai. Sereng Tulo Buasisang, me a rechedam er a Justino Meseksei, me a Antero Boisek. Smiich Juana Nestor me a rebebil er kau. Mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngchesar, aki mesubed er a rengelekel a McCarthy Kotaro, me a Luis Ngirmechaet, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Irrai, aki mesubed er a rengelekel a Ngirkiklang, Teriong, Sechuas me a Keiong, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a delad er a Irachel Sali Adelbai, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Ngiraked Roman Tmetuchl, er a Rechucher er a Techekii Meluert Tmetuchl, me a Rechiuang Uchel Tmetuchl, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle Iechad er Teluang Baules Sechelong, er a Senate President Hokkons Baules, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ebil er a Klai Moded Baules me a rengelekel, rengelekel a Kekereldil Keki Anson, Ngiraked Robert Ngirbelkuu me a rebebil er kau, Kliu Ngirkiklang Kangich, former President Johnson Toribiong, Spis Valentino Ngirkiklang, Lioben Teriong, rengelekel a mle Iaoch Daniel Ngirokebai, Buikespis Chairman Daniel, Rahel Ketebengang me a rengelekel, rengelekel a Pastor Mekokil Solomon, Rebechong er a Idung Yoel Toribiong, Obak er a Debkar Clarence Kitalong, Kekerel Techedib Timothy Ngirdimau, Dirremeringel Idub T. Siksei me a rengelekel, Dirrachai Tina Kiuluul, Bedul Meluat Telei me a rengelekem, Tulei Sbal Takada. Ngeremlengui, aki olengit er kau el Ngirasibong Lakius Malsol, me a Ochedam er a Maireng Malsol, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Recheked Sulial, Renguul er a Mechuang William Ngirkiklau me a rebebil er kau. Rengelekel a France Ngirameketii er a Diliaur me a Ngirameketii France, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang, aki mesubed er a Rideb Okada Techitong, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu. Rikel Rebluud me a rengelekem, Renguul Rebluud, Ening Kloulchad me a rengelekem, Jacinta Ngitong me a rebebil er kau, rengelekel a mle Ucheldikes Chelabed Rebluud, Mechelins Ngirumerang Ngiraked me a rengelekem, mkasbesubed a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Imeliik, e aki olturk er kau el Kelau Sermong, me a Remark Tamir Mengesau Junior, me le mei a Rikel Kual, me le ngesukemam. Oreor, aki mesubed er a Uodelchad Akemi Anderson me a rengelekel, Rechiungel Benjamin Iobech, Ebil Chebas Marigold Iobech, Dingelius Moses Iobech, Isaol Remengesau, Kemechitechetong Me di le mei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Cheleosiaoch, ke dirrek el mechitechetong me di le mei a rengelekem me kim kaingeseu er tia el chelebuul. Diluang Meraech Baules, Uodelchad Tutoud Ngiralmau me a rebebil er kau, Adelbai er a Ngetibang Ephraim Ngiraitei, mosubed er a rebebil er kau. Theodosia U. Patrick me a Josephine Ulengchong Ngiraboi, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Chledui Omeliakl, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Sariang Olaol Worswick, rengelekel a Orrenges Pedro, Sarah Conway Sked, rengelekel a Sandei Ilek, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a mle delad er a Ilong Isaol, Mechelin Sato me a rengelekem, Deborah Toribiong, Rodian Toribiong Smus, Nanumi Toribiong, Jewin Uermas, Rosemary Joseph, Merirei Blunt, rengelekel a Tiana Telei Rubas, rengelekel a Hasime Telei, rengelekel a Carmelong Rechelulk er a Delegate Mengkur me a rebebil er kemiu, rengelekel a Riumd er a Rulibek Angelino, Veronica Ngiraibai, me a Fermina Ishida, Sheila Sakuma me a rebebil er kau, Apolonia Siprit Augustin, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Rengelekel a Hiromi Rdiall, rengelekel a Katsue Sali Keldung, er a Juanita Obichang me a rebebil er kau. Rosang Kiosi Andrew, mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirratngel Rose Mesubed, Uchel Seuas me a rengelekiu, Ngirameriang Alexander Rekemesik me a rengelekel, Alexis Rekemesik me a rengelekel, Pastor Balku Sandario, Ngiraoteot Eliaiau me a rebebil er kau, rengelekel a mle Renguul Uchel Oib Secharmidal, William Siprit me a rebebil er kau, Reimus Ngirmechaet, mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Beliliou, aki mesubed er a rengelekel a Kelib, er a Koseba me a Inaria, me a rechedad er a Tiuladedelil. Rengelekel a mle Uchelchol Kaiteng Madris, mkasbesubed a rechedad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Tirke el mlo diak lobasech a ngklir e medengei el kmo kede kauchad, e rongesii tia el subed er a kemeldilel a Serafina Serabi Debelbot, mkasbesubed e mei me dengesuterir a rengelekel me a rebebil er ngii er tia el ulebongel el chelsengul. Me a kemeldiil me a omengkad el blals a di mo er ngii er a Friday el ongeim el ureor, May 29, 2026, el omuchel er a 9:30 A.M., e a beldokel a tuobed er a 12:30 P.M. el mo medakl er a Melekeok. A omengull me a klebkall me a odanges a mo er a Demad el Dios el ngii a omekngeltengat e mesebechakl er kid er a bek el sils. Kom kmal mesulang, signed, Ulengchong Spoons Takada. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngiraingas Viliani Thomas, Kolebas Aloysius Tellei, Rechuld Arnold Oilouch, Buikichad Jefferson Thomas, me a Sherman Sato, el mesubed er a rokui el chedemam el kirel a kemeldilel a ta er kid er a Serafina Serabi Debelbot, el mlo smecher me a bedengel a ngar er a morgue. Mla mo terrekokl a kemeldiil el di mo er ngii er a ongeim el ureor, Friday, el May 29, 2026, el di mo er ngii er a Palau Funeral Home and Chapel, el mo sueleb, e mo tuobed el mo er a bai er a Ngerubesang, e mo churaked, el di mo er a Techobei. Me a le uaisei a rebek el chedemam a kmal sbadel el kirel tia el kemeldiil. Ngiwal, aki mesubed er a Ngiraibai Gregorio Decherong, Koibad Helbert Decherong, me a Isokelii Augusto Renguul, me mosubed er a rengalek er a Ibai, e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Ngiraibai Masaichi Etiterngel, er a Greta Etiterngel, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu. A Melekeok, aki mesubed er a Delegate Silverius O. Tellei, Bechekeldil Akemi Thomas, Abas Kiota Sumang, Hosea Sumang, Stella Oketol, Rur Elbelau Tellei, Tina Oketol, Ostenso Oketol, Apollo Oketol, Dallas Oketol, Emma Rdiall Cleofas, Ephraim Tosiwo, Bessie Elbelau Melairei, Ngerbai Boisek Tellei, Jeff Tewid, Trustee Boisek, Clifton Boisek, Antonio Frederick, Kerungil Tellei Mekreos, Aloysia Pelloi, Arti Tellei, me a Medrang Tellei, Santini Bad Thomas, me a Danton Thomas, mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Ngiratekau Viviano Mad, Immaculada Ngiraulau, Joyce Telau Ngiraitei, me a rengelekel a Motil Lieb, er a Desull Francis Lieb, me mkasbesubed el ochad, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil e dechachelim. Dirrek el sbadel a Madraiou Colin Joseph, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim. Dirrek el sbadel a Ngirasibekli Johnson Wall Demei, me mosubed er a rebebil er kau me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel sils er a ta er kid er a Serafina Serabi Debelbot. A Ngchesar a ki mesubed er a Ngiracheruang Billy Takamine, me mosubed er a rengalek er a Cheruang e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Lily Oilouch, me a Dennis Oilouch, Patrick Oilouch, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ngirachebaed Matthew Elbelau, me mosubed er a rengelekem e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Billy Naruo, Morland Naruo, Umai Naruo Rubasech, Ertung Elisa Watanabe, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngeruikl er a blai er a Omngiil, a ki mesubed er kau el Dirrariuch Kalista Yamaguchi, me mosubed er a rengelekem, me a rengelekir a rengelekem, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A dirrek el tokubets el subed a mo er a Kabrina Idib, me a rengelekel a mle Ebil Rekungiil Idub Rdiall, er a Dirrechetet Blanda Rdiall, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. A ki dirrek el mesubed er a Joseph Tiobech, me a rebebil er kau, me a rengelekiu, e mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekir a rengelekel a mle Kolebas Ngiraitbang, er a Marchi Bechab, me a Marlon Bechab, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A Irrai a ki mesubed er kau el Dirrengas Setsko Techur, me mosubed er a rengalek er a Ngerengas e mei me dekaingeseu. Rengelekel a mle Rechuld el Raymond Rebluud, er a Betty Rebluud Inacio, me a Etebai Rebluud, me a rengelekel a mle Rekerill el Tiakl Boisek, er a Hermana Tiakl Watanabe, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Dirrakosekesii Alfonsa Bintorio, me a ngelekem er a Malahi Mistatkel, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Techou Oib, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Ungiil Rengiil, me a Secheangel Semdiu er Irei, mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Rechuld Ngirngesechei Rebluud, er a Dirrengerblunt Deborah Nakata, me a rebebil er kau, mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Namiko Delmel, er a Delfita Delmel, me a rebek el chad, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil e dechelengelterir a rengelekel me a rebebil er a Serafina Serabi Debelbot er tia el ulebongel el sils er ngii. A Oreor a ki mesubed er a Antonina Techur Hideos, me a Project Ngiralmau, me a Ruby Brel. A ki dirrek el mesubed er a Rengullau Aloysius Alons, Ngirmang Richard Alons, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Dengelei Debelbot Masami, Lucy Tangelbad, me a rebebil er kemiu, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Veronica Antonio, Sheila Sakuma, mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Teuid Boisek, er a Saturnino Teuid, Angeles Teuid Napoleon, me a Gilad Teuid, mosubed er a rengalek e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbadel a Sadaria Sumang Elidechedong, me a Inglord Sumang Ngirungai, mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Ng dirrek el sbadel a Tkedesau Morales Ramarui, me a Ebil Tkedesau Marian Ramarui, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. A tokubets el sbedek ngak el Ngiraingas Viliani Thomas, a mesubed er kau el Iechadribukel Idesong Sumang, me a Bechekeldil Marine Etibek Sebastian, me mosubed er a rebek el ngalek er a Ngeribukel, e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel a ta er kid er a Serafina Serabi Debelbot. A ki dirrek el mesubed er a Dirrasechedui Huyuko Hiroichi me a rengelekel. A ki dirrek el mesubed er a Ngirmenganged Hayes Malsol, me a Dirrachang Nancy Wong, mosubed er a rengalek er a Ngirmenganged, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. A Ngeremlengui e ng sbadel a Ngiraklang Chance Kebong, me mosubed er a rechedad e mei me dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Iterir Oktol, me a Simane Williams France, er tia el chelebuul me mei me dekaingeseu. Ng klemengetel a subed a uchul me tirke el chedemam el mlo diak lobasech a ngklir, a diak el bo lemekngit a rengrir, e mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el kemeldilel ngika el ta er kid er a Serafina Serabi Debelbot, el dibus er a delongeled. Ng klou a tereter me a mechesang, me a rechedemam el mo diak el sebechir el mei, a kmal di ungil besul, me di dekelatk er a nglunguuch. A Dios bo losebechakl e lomekngeltengat er kid el rokui, el oba budech me a bltikerreng. Signed, Kolebas Aloysius Tellei, Ngiraingas Viliani Thomas, Rechuld Arnold Oilouch, Buikiad Jefferson Thomas, Sherman Sato. Subed er a kemeldiil. Tia subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngirmang Moses Uludong me a Desull Francis Lieb er a kebliil er a Ngermadel er a Melekeok, me a Ngiraiderbei Sabo Bultedaob, me a Ngiraingebang Dennis Omengkar el kmo a Serabi Debelbot el ngelekel a mle Bechekeldil Isau me a Debelbot el mla mo smecher me a bedengel a ngar er a morgue a mla mo terrekokl el mo er ngii a kemeldiil er ngii er a 29 el kebesengil chelecha el buil el chelecha el May el 5 el ureor. A bedengel ngika el mechas a mo tuobed er a 7 el klok er a tutau el mo er a ikelesia er a Katolik er Oreor el lmuut el mo er a funeral home el mo mengemeldiil er a 9 el klok el mo 12, e tuobed el mo er a Melekeok e mo ultab er a bai er a Ngerubesang e mo omedakl er a Techobei er a Odechosong. Me a Ngirmang Moses me a Desull Francis er a kebliil er a Ngermadel, me a Ngiraiderbei Sabo, me a Ngiraingebang Dennis er a kebliil er a Derbei er a Ngeruliang, a mesubed er a rokui el chedemam er a Melekeok, Ngiwal, Ngchesar, Irrai, Oreor, me a bebil er a beluu er a Belau er tia el chelebuul, e olengit me mei me dechachelim e dekaingeseu. Tirke el chedemam el ngar er aika el edei el telungalek er a kebliil er a Ngermadel, Eliblai, Mesengebang, me a Uchuladokl, a sbadel e kmal ongtiall el mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil. Signed, Moses Uludong, Ngirmang. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM, Stay tuned for Fox News. Iran is negotiating on fumes. I'm Lisa Brady, Fox News. President Trump's take on talks he says are moving forward, though he also says the U.S. remains prepared to restart combat operations. The president says negotiations to end the war with Iran are going very well. They are starting to give us the things that they have to give us, and if they do, that's great, and if they won't, then the man on my left is gonna finish them off. President Trump making that warning, sitting next to Pentagon Chief Pete Hegseth at a cabinet meeting. We can make a good deal right now, but maybe not a great deal, and if it's not a great deal, we're not making it. The president says a framework deal with Iran would immediately reopen the Strait of Hormuz. He also says he is not comfortable with Russia or China taking Iran's stockpile of highly enriched uranium. Fox's Jared Halpern at the White House. The president also saying today he's not worried about the midterms, as Democrats argue his agenda has made life less affordable. But Treasury Secretary Scott Bessent says the second Trump term is marked by resilience and prosperity. The stock market has hit new highs. The stock market lives in the future. It is seeing on the other side of this conflict. It is a strong symbol of optimism for the future. During the cabinet meeting, Bessent also highlighting that the federal Trump Accounts program to kickstart savings for kids begins its rollout on apps tomorrow. At least two deaths now confirmed in yesterday's chemical tank implosion at a paper mill in Washington state after one of the injured died. This as the search continues for nine others listed as missing and presumed dead. What sparked the implosion is not known, but Washington state officials say safety complaints filed against the plant within the last few months are not related to this accident. Fox's Gurnal Scott. The tank that ruptured was filled with 900,000 gallons of a mixture known as white liquor, key to the paper-making process. America is listening to Fox News. Another midterm map fight lands back at the nation's highest court. Alabama officials are now asking the U.S. Supreme Court to issue a stay of the federal appeals panel block of a Republican-friendly congressional districts map. That map was first crafted by Alabama lawmakers in 2023, who now want to use it in light of the recent Supreme Court ruling against altering how the Voting Rights Act treats the use of race in crafting electoral district maps. Fox's Evan Brown. The lower court ordered Alabama this week to use a 2024 map that has two black majority districts instead of one. The state argues that runs counter to the Supreme Court's racial bias ruling. A fifth person sentenced in the death of Matthew Perry. Kenneth Iwamasa, the final person involved in the ketamine death of actor Matthew Perry, received a sentence of 3 years and 5 months in prison. Exactly what prosecutors wanted for the personal assistant who sat at the center of the entire incident, buying the ketamine that would cause the death of the Friends star and injecting him with a lethal dose. Fox's Michelle Pollino. More suspected gang members are facing charges after burglaries at athletes' homes. Two Chilean citizens have been arrested in Argentina for their alleged involvement in the crime ring that police say helped target the homes of stars in the NFL and NBA, including Patrick Mahomes and Travis Kelce of the Kansas City Chiefs and Luka Doncic of the Los Angeles Lakers. The FBI says the groups use publicly available information and social media to track the athletes and then use technology to help bypass security systems and make out with items like jewelry, medals, and millions of dollars in cash. Seven Chilean citizens were previously charged in a federal court in Florida for similar crimes and face up to 10 years in prison if convicted. Tony Genualdo, Fox News. New highs on Wall Street with a record close for the Dow, the S&P, and the Nasdaq. I'm Lisa Brady. This is Fox News.